Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 4 akan membawakan video edukasi untuk obat batuk dengan menggunakan jeruk nipis. Batuk merupakan gangguan yang umum dan sering dialami oleh semua orang. Gangguan ini merupakan reaksi tubuh untuk mengeluarkan benda asing yang masuk ke dalam tubuh. Refleks batuk dapat disebabkan oleh rangsangan tertentu seperti debu, asap rokok, polusi udara, dan bau-bauan. Benda-benda asing tersebut berubah menjadi lendir di saluran pernapasan. Kemudian, otot-otot tubuh berusaha mengeluarkan lendir tersebut sehingga terjadilah batuk. Apabila substansi asing tersebut dapat dikeluarkan, maka batuk akan berhenti. Dengan demikian, batuk dapat berfungsi untuk membersihkan saluran pernapasan dari zat-zat perangsang dan partikel-partikel infeksi sehingga merupakan salah satu mekanisme pertahanan tubuh. Namun, batuk yang berlebih atau terjadi terus-menerus menunjukkan adanya suatu gangguan dalam tubuh, terutama di saluran pernapasan. Untuk menghindari datangnya batuk atau mencegah agar tidak semakin parah dan mempercepat penyembuhannya, berikut beberapa hal yang harus diperhatikan, yaitu yang pertama, menghentikan kebiasaan merokok dan jauhi asap rokok dari orang lain. Jika mudah alergi, hindari hal-hal yang dapat memicu terjadinya batuk seperti debu, bulu binatang, asap, dan jangan menggunakan kipas angin. Hindari makanan yang digoreng atau makanan berminyak, makanan manis, pedas, minuman dingin, kafein, dan alkohol. Konsumsikan makanan yang bergizi dan seimbang untuk membantu meningkatkan daya tahan tubuh. Minum minuman panas seperti teh jahe atau jeruk panas untuk membantu melegakan tenggorokan. Hirup uap panas dari wadah yang berisi air panas mendidih dan istirahat dan tidur yang cukup. Untuk mencegah batuk di sini, saya merekomendasikan dengan menggunakan jeruk nipis karena mudah didapat dan praktis. Kenapa jeruk nipis sangat bermanfaat untuk obat batuk? Yang pertama, jeruk nipis itu mengandung unsur-unsur senyawa kimia yang bermanfaat, misalnya asam sitrat, asam amino, minyak atsiri, damat, glikosida, asam sitrun, lemak, kalsium, fosfor, besi, belerang, vitamin B1 dan C. Selain itu, jeruk nipis juga mengandung senyawa saponin dan flavonoid yaitu hesperidin. Hesperidin bermanfaat untuk inflamasi, antioksidan, dan menghambat sintesis prostaglandin. Air buah jeruk nipis dapat digunakan sebagai penyedap masakan, minuman, penyegar, bahan pembuat asam sitrat, serta membersihkan karat pada logam dan kulit yang kotor. Serta sebagai herbal alami, salah satu khasiat jeruk nipis adalah untuk membantu mengobati batuk. Untuk mengobati batuk, biasanya jeruk nipis dicampur dengan kecap. Menurut Profesor Sumali, penambahan kecap pada air jeruk nipis dimaksudkan untuk mengurangi keasaman air jeruk. Selain kecap, sebenarnya banyak sediaan lain yang biasa dipakai bersama dengan jeruk nipis. Misalnya air gula, madu, atau kapur sirih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menyampaikan mengenai bagaimana cara mengolah jeruk nipis untuk menjadi obat batuk. Yang pertama, kita harus mengetahui bahan-bahan yang akan digunakan dahulu. Yang pertama, kita harus menyiapkan jeruk nipis. Tapi jeruk nipis ini harus kita cuci terlebih dahulu. Kemudian kita potong-potong seperti ini. Lalu ada kecap. Tapi ini kecap harus kecap manis. Kemudian ada madu. Madu secukupnya saja nanti. Baru ada garam. Garamnya juga secukupnya. Kemudian ada sendok yang berguna untuk kita minumnya nanti. Kemudian pisau ini untuk memotong jeruk nipis bila kurang. Akhir ada air putih. Yang pertama kita siapkan sendok. Kemudian sendok ini kita beri perasan jeruk nipis secukupnya saja. Lalu kita tambahkan
kecap secukupnya saja. Kemudian kita aduk sampai tercampur rata. Setelah itu tinggal kita minum. Perasan jeruk dan kecap ini menurut para ahli berfungsi untuk mengencerkan dahak. Dan tinggal kita minum. Setelah kita minum tadi, dan jangan lupa bila batuknya tidak selesai, kita ini anjurannya harus meminum 2 kali sehari. Jangan sampai lebih ya, ingat. Masukkan 2 sendok madu ke dalam gelas. Kemudian tambahkan jeruk nipis. Jeruk nipis 1,5 sendok makan. 1,5 sendok makan. Kemudian berilah air matang. Kemudian berilah air matang secukupnya. Lalu jangan lupa untuk kalian rebus dan jangan lupa untuk meminumnya 2 kali sehari, dan ini bertujuan untuk mengobati batuk kering. Dan bila kalian mau, bisa kalian tambahkan garam biar rasanya lebih enak. Presentasi dari kelompok kami yaitu kelompok 4, kurang lebihnya saya mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.